Bonusit ineqarnermullu akiliutsinneq danskinik peqqissaasunik nunatsinni sulilertitsinissamut neqeroorutaasalissapput. Tamanna ajoriffissaqartinneqanngikkaluartoq ernumanartoqartinneqarpoq. Nunaqavissut misiginissaat avataaninngaanniit takkuttut pitsaanerusumik atugaqartut. Meeqqat qaannamik unammiartut aamma takusaqarfigiumaarpagut, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Peqqissaasut Danmarkimiit nunatsinnut suliartortut akissarsiameqaavatigut immikkut pissarsisalernissaat sulinerminnilu inigisaminnut akiliunneqartarnissaat ilaatigut isumaqatigiissutigineqarput. Danskit peqqissaasut nunatsinnut suliartortartut suliffimminni atugassarititaat isumaqatigiissuteqarnikkut pitsanngorsaavigineqarput. Paarlakaallutik suliartortarnissamut aaqqiisoqarneq tunngaviatigut ajorinngilara. Tassuunartaatigut takuneqarsinnaalerpoq aamma qanoq pisariaqartitsigineripput, avataaninngaanniit suliartortartut. Tikillutik suliartortartut amerlanerit nunatsinni sivikippallaamik suleriarlutik aallaqqittartut amerlagaluartut nunatsinni peqqinnissaqarfitta pisariaqartikkaat siulittaasoq oqarpoq. Ernumassutikkali uaniipput. Taama, maani Kalaallit Nunaanni ataavartumik sulisut, nunaqavissut, misiginissaat avataaninngaanniit takkuttut pitsaanerusumik atugaqartut namminerminngaanniit. Nuna tamakkerlugu peqqinnissaqarfiup iluani avataaniit tikillutik suliartorallartartut 100, 140-llu akornanniipput. Isumaqatigiissutaasoq peqqissaasunut 30 missaanniittunut atuuppoq. Pisariaqartinneqartumut naammanngillat. Taava ernumassutigisinnaavara nalinginnaasumik vikaarit tikittartut Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissutitsinni, isumaqatigiissuterput aqqutigalugu tikittartut ikilinissaat ernumassutigisinnaavara. Peqqinnissaqarfimmi suliffissat inuttaqannginnerannut peqqutaaqataasut ilagaat nunatsinni Danmarkimilu akissarsiatigut nikingasoqarnera. Nunatsinnilu peqqissaasut akissarsiakinnerullutik. Tassuunartaatigut assigiinnerulersinnaagutta pitsaanerussagaluarpoq aamma orniginarnerulissagaluarpoq maani Kalaallit Nunaanni sulisinnaaneq. Taanna marloqiusamik Navarana Johansenillu neriuutigaa aaqqiissutip iluaqutaalluarnissaa. Taassuma saniatigut aamma nunatsinni sulinermik misilittagaqareersunik suliartortoqartarnissaa neriuutigalugu. Peqqinnissaqarfimmut suliartorlutik tikittartut nunatsinni pissutsinut naleqqussartarneri nukippassuarnik atuinarsinnaasarmat. Iluaqutaanissaanut neriuutigivara ataavartumik tikittartussat amerlanerunissaat. Taavalu maani Kalaallit Nunaanni sulinermik ilisimasaqarluartunik peqalernissaa. Tikinneri tamaasa ilitsersuussassaanngitsunik amerlanernik. Isumaqatigiissut 2029 naanissaanut atuutissaaq. Ilanngutassiami apersorneqartoq Navarana Johnsen peqqissaasut kattuffianni aamma siulittaasuuvoq. Uummannami containerinit innaallagissamik qaammatit pingasut suli pilersuisoqarallassaaq. Nukissiorfiit nunap immikkoortuata avannaani pisortaa killiffik pillugu oqaloqatigaarput. Uummannamut sarfalersorneq sisamanngorlugu agguarnikuuarput pissutigalugu containerit imminnut oqaloqatigiissinnaannginnerat pillugit. Tassa taavalu aamma ungasissumi kiassarnermi massakkut kiassaagallarpugut makku rækkehusit kiassarniarlugit, taava kisianni massakkut tamakkiisiginngilaq, una atuarfik suli pilersunngilarput pissutigalugu ikuallannikkut taakku aqqusaarami pilersornera. Containerit ajornartoortoqartillugu generatorit atorneqarnissaa qanoq sivisutigisassava? Massakkut naatsorsuutigivarput immaqa annerpaamik qaammatit pingasut taamatut ingerlagallassasut. Massakkullu aamma containergeneratorinik marlunnik pissamaateqareerpugut arlaat ajutuusagaluarpat. Containerit innaallagissamik pilersuisut sisamaapput. Taakku illoqarfimmi atuisunut tamanut naammappat? Massakkut kiigallartumik naammattorujussuupput massakkut aasaagami. Taava kisianni nalunngilarput ukiariartornerani pilasternera anneriartortartoq. Taamaattumik suli tikisitseqqilaasuugut annerilaartunik. Taarsisalerpat, qulliit ikumanerusalerpata innaallagissamillu atuinerusoqalerpat, innaallagissiuutit artorsarnerulissasut Uummannami innuttaasut ilaataarnumanartoqartippaa. Innuttaasut toqqissisimassappat? Immaqa una eqqaamalaassavarput elværki massakkut ikuallatnikoq. Spislast elværkimik taasarparput. Taanna atorunnaarpoq. Kisianni una Grønlands elværkimik taasartagarput. Ima taanna ikuallannikuunngilaq. Kisianni aajuna ajoqutaa aquttui Spislast elværkimik aamma ikuallannikuummat ajutooqataammat. Taamaattumik taakku aaqqikkutsigit aquttulerlugit stabilinerusumik ingerlanissarput naatsorsuutigaarput. Naatsorsuutigaarput taamatut ingerlassassaq massakkut qaammatit marluk. Killiffik maannakkut ajunngitsumik ingerlanera tamanna naatsorsuutaaginnassava? Naatsorsuutigissavarput immaqa oqarluaannaraanni 2028 qiteqqunnerata missaani taakku elværkit nutaaq piariivissasoq. Innaallagissiorfiup ikuallannera sumi aallaaveqarnersoq qaqugu paasineqassava? Taannartaa akisinnaanngilara, massakkut misissuinerit ingerlapput. Aasaanerani ukiaaneranilu tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu pisassat piffissaliussallu pillugit tusarniaasoqareernerani piniarnermut naalakkersuisumit aalajangerneqarput. Tuttunniarnissamut umimmanniarnissamullu pisassat piffissaliussallu atuuttussatut aalajangerneqartut naalakkersuisut.gl-imi takuneqarsinnaapput. Nalunaarutillu atuuttut malillugit inuussutissarsiutigalugu piniartut sunngiffimmilu pinialuttartut pisanik 2025-mut nalunaaruteqarsimasut qinnuteqangaartullu piumasaqaatinik allanik naammassinnittut kisimik 2026-mut akuersissutinik pissarsisinnaapput. Ineqarnermut attaveqaasersuutinut isorliunerusunut upalungaarsimanermullu naalakkersuisup Ittoqqortoormiinut tikeraarnissaa innuttaasunillu ataatsimiisitsinissaa pilersaarutit malillugit pisinnaajunnaartoq nalunaarutigineqarpoq. Tikeraarnissarli septembarip aallartinnerani maanna pilersaarutigineqalerpoq. Qasigiannguani meeraaqqerivik Inequnaami marlunngormat nalliuttorsiortoqarpoq. Sulisut Mette Nikolajsen aamma Lina L. Nielsen ukiuni 40-nngortorsiornerat nalliussineqarpoq. Meeraaqqerivimmi aqutsisup tullersortaa Margrethe Samuelsen tikilluaqqusisoralugu nalliuttorsiorneq aallartippoq. Tikilluaqqusareerami kommunalbestyrelsi sinnerlugu Jens Wetterlein oqaaseqarpoq. Kingornalu diplomit borgmesterimit Simigaq Heilmannimit atsiorneqarsimasut tunniunneqarlutik. Nalliuttorsiutigineqartut meeqqerivimmi tamarmik 1986-imi sulilersimapput. USA-p Kalaallit Nunaat pigilerumaaraa ilimagalugu præsidentip Donald Trumpip nunatsinnut immikkut aallartitaa Jeff Landry oqaatigaa. Nunakkulli saassussinani allatut iliuuseqarniarput. That place is unbelievably important to us. I mean, Jeff Landryp Donald Trump Kalaallit Nunaat pillugu arfininngormat oqaloqatigisimallugu The Alex Marlow Showimi apersorneqarnermini oqaatigaa. He was talking to me Saturday night. We need to get Greenland. Arfininngormat unnukkut oqaloqatigaanga Kalaallit Nunaat pissarsiarisariaqarparput. He's still thinking about Greenland. Oh, yeah, he has not forgot about it. He's not forgot about it. Aap, puigunngilaa, puigunngilaa. Greenland, here's what I will tell you. Jeff Landry inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqquseriarluni ilaatigut ima allappoq. Imaassinnaavoq nunarsi USA-p ukiunik 251-inngortorsiornissaanut naalagaaffiit 51-iattut ilanngunneqarsinnaasoq. I mean, it's a great, great place. So we're gonna get it. The Alex Marlow Showimi apersorneqarnermini ima aperineqarpoq. And so how do you think we Qanoq ililluta tiguassagatsigu nunakkut sakkutuuliilluni saassussinikkut? What's the move? Well, no, think about this. I think we do it by actually sending more military personnel to Greenland. Naagga, isumaqarpunga sakkutuunik amerlanerusunik Kalaallit Nunaanukartitsisariaqarluta. Taamaalilluta sakkutooqarfigut inuttalersoqqissavagut. USA-p Kalaallit Nunaatalu akornanni imaatigut aqqummik toqqaannartumik pilersitsinikkut. Kalaallit Nunaannut toqqaannartumik timmisartuussinernik pilersitsinikkut Kalaallit Nunaannillu niueqateqarnerulernikkut pissagipput takorloorpara. They're gonna just bring 'em right into the fold. Jeff Landryp Kalaallit Nunaat pillugu The Alex Marlow Showimi apersorneqarnera tamakkiisoq YouTubemi isiginnaarneqarsinnaavoq. Qaannamik unammersuarnerit Nuummi ulluni makkunani ingerlanneqaleruttorput. Meeqqallu peqataasut ilaat KNR-imit naapippagut. Qanga qajartortalerpisi? Siorna ilaa misilipparsi. Aatsaavissuaq taava unammeqataavit? Kia qajartornermut ilinniartippaatit? Ataata. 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 Taava aatsaavissuaq massakkut unammeqataavutit. Ippassaq nummer tre-nngortutit tusarpara, qanoq ippa? Ajunngilaq. Ippassaq ullumi aamma unammeqqittussaavat, suna pissangassutigiviuk illit? Qajartornissaq. Qajartornissaq. Qajartorluni suna nuannernerpaava? Assanaq. Tassa meeqqatit marluk qaannamik unammersuarput massakkut Nuummi. Qaannamik unammisoorluni qanoq misinnarpa? Tulluusimaarnaqaaq, nuanneqaartoq, iggiarlulaarpunga ippassaq illersuinikuugatta aamma ullumi illersuineq aallartinnikuulluni. Misigisaq nuanneqaaq. Aamma meeqqat qaneq nammineq piginnaasaqartigisut isigalugu nuanneqaaq. Tapersersorlugit. Qanga qajartortalerpit? Kia qajartornermut ilinniartippaatit? Aajuku, Ajakku. Ikakakak, kamak. Taava peqataasereernikuugavit, massakkut peqataaqqilerputit, qanoq ippa? Pissanganarpoq. Suminngaanneerpit? Sisimiut. Sisimiuninngaanniit. Qassinik ukioqarpit? 5. 5? Qanga qajartortaleravit? Aatsaat. Aatsaat. Ukioq manna? Kia qajartornermik ilitsersuuppaatit? Ulai. Ulai. Aatsaat taava unammeqataavutit. Qajartorluni suna nuannernerpaava? Sukkaniulluni. Taava massakkut unammiliivipputit aat? Qanoq ippit, pissangavit? Ja. Unammiat inequnavipput. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.